Ado tugas ini mah, patang lai jo baru kini ado jo baru man-spam ni karajo mah. Itulah, Bek. Den se tugas den banyak jo numpuak. Banyak jo tingga. Lupo ngarajoan, dak do wakatu ngarajoan tu doh. Apo lo ko? Astagfirullahalazim. Iko manga ko? Ko udah, Bu. Manga ibu ko mancet? Di kami ibu ko lai. Astagfirullah. Oh. Tugas ka tugas tu baru. Lai awak ambiak tugas tu, Pik. Ha, tapi mode ko ni, Pik, ah. Apo ni? Babunyi lo jo ko, ah. Apo tu? Panjuaan tugas Bu Meli. Ciek, kawan. Dak paham awak doh. Paham awak tugas dulu. Eh, sampiliak nah paja. Buek surang. Kalau paham lah awak buek mah. Piliak nah paja. Mohon lah, mohon. Mohon. Maleh. Caliak, Wak. Alun ibu tu tugas leh. Awak tanyo ka ibu tu tugas tu. Tokoh pada Perang Dunia Kedua yang sangat berpengaruh dari Jerman. Ha, Adolf Hitler. Ah, salasai tugas tu. Ah, tugas lain, eh. Tangguang-tangguang kau buek, ah. Buek sadolah lah. Ah, ibu. Eh, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, tugas untuk hari ini apa aja lagi, Bu? Waalaikumsalam, Cik. Oh, matematik lai. Oh, divisi tiga lai. Ambiak lai. Ayo, Stratega. Aden sanang lai mangarajoan. Tapi bantuak ko caritonyo. Aneh aja ni. Itulah, calalok lai. Di sekolah tampek baraja, di rumah tampek lalok. Ko di sekolah nan dia lalok. Sekolah lain ko kan di rumah namonyo ko, ha. Calalok se lai. Ha. Ya, dah. Yo, awak paniang. Tak tahu anu ado di sekolah lain urang. Kadang jaringan ndak ado di kawan, baca lah kawan. Itulah. Wah, lewat di rumah. Yo. Ndak ado kerajaan PR. Kawan, kawan wifi tetangga nyo. Ada gitu. Asus perandan ni. Dak dipayar. Asus perandan pado sekolah ka sekolah. Dah, ambiak tugas lalu. Ah, payah. Hop! Manga tu di bang, bah? Tidak, ndak ado baraja di bang, bah. Eh, manga baraja? Eh, ang ndak sinan tadi? Eh, iyo, yo. Kiri sin. Ma kalian tu? Ayo, tugas kalian tu. Corona-corona mode ko, ngumpul-ngumpul aja kalian tu. Awak lah sebek tugas. Budak-budak yang langsung tugas ni. Galak-galak sudah. Dak galak-galak kalian tu. Ah, mudah, mudah. Ah, ni buku ah. Ah, cara mengatasi sekolah online mode ko, eh. Kalian buek schedule di situ lah. Soalnyo kan di situ tugas tu tiap hari diagiah. Ah, lah kicau kan anak tadi, Bang? Pancang. Pancang lawan.